above all powers, above all. 저도 예수 그리스도는 많이 남서고 페리슨 당연히 가이드는 꼭 배워 당연히 시간 수리에는 bukan kait terus nak hambai tu, nang seno sapungsal kolok ma naik ni klai ni masuk tui ke tui tema bai nak hambai, tebu ni sajlan ni tui bai nang seno kupus na klai ke, nono sini nani lama rekha, ni thani seng khaiman ka hambai kait terus nak hambai, seng ketui tong masih piawanan seno ketang klai pika, seng tang saraka hambai kait terus nak hambai. Tebu ni kok thai no sung sung nak le, tabu ni buskang bo kaitan sung subadi, ni kok thai ni bising tei sung tori lok no ni kaitan subadi, ni thani hai joran no ya paro, bukra Yesus Kristus ng basusan. Amen. Tini ang sana ni musuk mani ke, sung kha kolok mo ni nang nai, kha soi na ni. Nangnai kha mana soinai ba kha kolok engani nangnai kaitoni besaro engya kaba Kristen ro ge phaide sung puila sekang Jacob thanglai na job ni kok no sung one sok lai na hai tong Jacob thanglai lo nai sekang Jacob chapter 5 Jacob chapter 5 Jacob ke Hebrew ni Oklogo chapter 5 10 by 11 nan poriona takuk rok subrai ni mengai kok sana indiari rok no naisipi satok jakpuru norok borok haike khalogoi soiwi tongdi borok soimani bai jeng borok no hamsajak hono job khalok mano norok khnaka subrai ulo bono bahai ke naikya abono bo norok sawi mano tamni henba subrai engka maya gena kayok magena o elemba poriman bisite kaito suna ketal ke hamari koiten keseng orang logo sini Kristen jibono kha kolok dengan belaikan nango teman ke kha kolok engyang ke seng teman kai to ni phunuk mani lamo seng hingma yang nai jeng lama dera nai ba lama corona teman mala nang nai di ewan ki mai kai pro rogo bhai na mai kai pro rogo mai bor pro rogo seng kha kalo ke nai sing ni matom 4-5 mas do lai thedi my body teman ni seng kha kolok ke nai sing tong buthai manai nei boy ke wan sugui seng nai ge kha kolok Kristen rok tei seng kha kolok ngani nang nai seng oro nugu seng agene diari rok nei so diari rok nai sing di nei so seng diari rok ni bising tei seng borok ni phunuk mani lama no nahorei seng sereng ngani nang nai seng je borok rondi kha kolok nai no sung borong boro teman male joto kha kolok ngmaya kha bara piaba kha kolok mani belai kana nangku go sini Kristen jibono kha kolok kosto ni bisingo khalo kosto umprobo sung khalo gi tonan nai sung oro tomaisa job no nai hoidi neso job no nai shibdi neso sung job no siwo bobus kosto maka besar bo kosto tek towo tongwi parengka pilaskan boni bewa tongkri kemaka besar betul kemaka boni ya gulogo hanya boni zebe boni sabai tang ku besar kosto tek towo tongka besar kula besar kepleng kula engbaikya sole malia omahai jorawo sengno hai apropono bo kha kolok ngai kai to no poito khlai kai to no kha kolok ba jabo suriwe lob sawi sing tom ni no hai bagai bonus sing nu ko bo mazra kre job
no जों नाहौै गोबां मा सोलोंथाइ बकायसा exemplary जोंनि बागै बकायसा जोंनि बागै नाहरजाथनाय बा कायसा उदाहरन bo kosto tektoni bisingo bo khakolo ke tongmani जों bonogo bo kaitono rongui tongmani जों nugo kaitono poito khlai tongmani जों nugo kaitono yaka yangi tongmani जों nugo ani bagai tini job ni bisingtei जों सोलोंलायगोन job no nahawi जों bo khakolo ngani bagai tamani job khakolo ngma tamani bo kaitono kubui ke sini kaitono kubui ke mana kaito rona homono bo bukhabai poito khlai hani bagine bo khala wi tongai mana geseng bo omohai bo sung poito khlai nai jeng kaito na hawi o sungsang na hawi ya kaito rona hni na homani no si kaito rona hni homani si jeng na hawi khalok mani na pari job chapter 1 khlai na job chapter 1 job ke lok mani skan drop chapter 1 verse 1 to 3 Ini chapter 1 verse 1 to 3 ang poimana ha uzo jok nei borok khoroksa tongmani bokai dono suri nai borok te bini thani soi ke tongo bo borok kaham te mungsa pano samung hamia tanya bini khoroks sni jela busa te khorok tham buri busa rok tongmani bini mak sni sai mera rok mak tham sai maging garok bojro jor raba musuk jela raba kora chikra rok te kabang ma seleng rok tongo aboni bagi salkabayo bo no rang genangku tongmani oke asung sai mana bo salkabai ni jotoni sai genangku borok ni romjaga sinijaga boni jorawo oke boni besar dozen tong tungprai kaitor job no chongkha ba saina kha teman hamle boni mungsa mazra kri azrawo bono job to nisai mazra kri ku boro o sangsar job to no perfect ya haipana mazra kri nei bokai tani buskango romjago Christians जों तमाबो जोंबो Christian ngani yagulo ba kaitono mamani yagulo जोंबो perfect ya haibana kaitono buskango जों mazra krikha ta job hai phiaba जों o sungsaro tabuk जों tongwei tongmani sungsarengka bible sawu wicked and perverse generation English ba haya temanai saya o sungsar o generation no sabotun tongo haibano जों engka kaitoni besa o sungsarka tong mane o sungsarka sumso baikaplan o sungsaro जों tongwi tongo haibano जों kaitoni besa hani bagai जों tonai जों mazra krike table जों buino temanai buino kosto roya buino tekto roya omohake जों tongwi mana sungsani borok jotono jani sarthok ni bagai wansok laye jani sarthok ni bagai khlainani layo omohake no bulayo toglayo jacharara unglayo omohake no जों tongmani na nugo tabo jepa jagana haibana christian roke buino kosto tektor ya ba buini bagi khaya khlaya borok Christian kana khaya okok ya Christian khai kubu kai tam luk reka ke khaya ke tongui mano geseng mazra kubi bu kai tam buskango Philippians chapter 2 Philip 2 ini 14 ni sini suloba Philip chapter 2 verse 14 to 16 14 to 16 ang purwana
Huno hanai salayawi eba kok banglayawi joto samungno tangi tangi. Haikese o sungsane bukha sitra kok khanaya borok rok ni bisingo norok mazra kerei ke kaham engi soy kaito ni busa hai engi manai. Norok borok no mutangjak nani kok satutui no nokawo atukri rok sungma hai borok ni bisingo norok masya macung na nangnai temengno norok hai engke Kristo ni salo omoni jora omoni jarei angkung sugui manana tamni henke ang asuk lengai samang klaibani abo ahai no thanglia omo abono phunugana ro pol tmaisa pol samang nugo bahike sung tongthai Christian rok jodi kahangke tongkha ke nung sungui tongkha ke je post costo klaimani Filipino bo chithi suyumani norok omo haike tongkha ke ang nirone bagi asuk costo klaimani abo samang suglia nya mane belai samgo chuknai omo haike tongde omo haika ha hani bagi Christian rok kubu nung Christian ke jung mazra kerei ke tongmani nangnai jung saya khlaiyo thikno haibano jung bui no srungyawi bui ni sai jung kahaku ke bui yaksi chulmaya za ke jung tongmani naidumani nangnai jung ani haisawo jung perfect ngaya Kristo hai perfect ngaya bo Kristo jung nayo kaham ke tongde sin bui bai yaksi chujakna ngyawi bui nai sajakna ngai tongde bui bai mane mungsa sengsari borok bai pana mazra berja yake tongde obusi sung Christian rok nai okay Job omo hai Job was blameless nis Job mazra kerei tomane male bo belai kena tomane bagi bo mazra kerei ke tongi ba belai kena bo wan sok nai borok okay belai ke kai kono kiriwi deralang no omo de deralang no hakide deralang no nei bo belai kena omono serious ngai boneje prokono wan sogi dong hani bagini bo omo hai ngai man padi hani hai Job thangai binai chapter 1 verse 4 to 5 Job chapter 1 verse 4 to 5 4 by 5 ang kurbanan bini busla song koroksa ni nogo kaisa ni ulote kaisa ke sam panda khlai layo aro borok ni bukhu korok tham rok nogo sam panda wo borok bai pal sa phaina nung phaina bagi kobok layo borok matheni no panda paike besarok no naru khore kathar klayo job phung aisri bachawe besa khorok thamrok ni bagi ratharmang barogai kathar klayo tamni hunba job hai hani sawo ane besarok sumso klaina phano tongo te kaito no phano haino hamya sana tongo abani bagi job obo hai klai tongo ba klayo gasing orunugo borok dorok bai pandarok klai chalayo hayang layo borok ni hanya klai mani siapa borok hanya de klai dong klai ye dong bono klai hanya klai mani jana mai ya pana or tamaisa bo hai de klai lang no ang sia tui rok de klai lang no borok hai bage kai de thani bo kai de thani jo baro ratharo mane almost boni conscience hanya de klai lang no ke omo hai ke kiriwi tongmani bagi no bo kai kan guskamo mazra kerei ke tong jungbo haina any Christian ang omo hai kok sakang ke buino de buini bukha de buino de temas nai buino de costo rolang no ang omo hai samang klai kan ke bui de costo malang no ang omo hai klai kan ke kai ton mong de deralang no ang oro tangkang ke Kristo ni mong de deralang no ang oro yapri loi kang ke
bui jazagia de nglang no ang omno yagro khangke ang bui de jazagia de nglang no kaito ni mong de deralang no obo hai sing wanso khangke obo hai kiri mong tong khangke sing bu omo hai no job hai no mazra kri kaito ni mokolo sing tongui mano ye kaito obo no nayo sing kiri wei kaito no kiri kait mana hanya de khlai jaklang no ni kiri mong tong khangke sing kaham ke tongui mano sing mazra kri ke tongone bagai sing kaito ni khayok mani nanglo o kaito ni khayok mani sing tab bahai ke manai Bible sawo je borok sakni sumsok no kaito ni buskang mo tobo wi kaito ni buskang go tobo khangke aboro no kaito khayok ma aboro kaito ni khayok mo no manai niso Proverbs chapter 28 verse 30 Proverbs chapter 28 verse 30 Purun verse 13 ang polinai sat ni sumsok rok no huinai borok bo hamai mania tamo ke aborok no go siwi yakat nai borok bo boke khairok jak nai sat ni sumsok no hui dong nai bat sang ni sumsok no go senai borok si ham nai kaito ni khairok ma man nai sam ni sumsok no go senai mane na hai girjawo churi khogoi ang sumsok khlai ya ke mokol motri kawi mokol motri ki khlai khakla buthewe haine gose ka haine suri khoka ka obo hai sumso gose mani kaito ni buskango nung fellowship rogo sadi ba joten buskang saune ko sana nang ayo ko guya ning kaito ni buskango nini sumso nang sidi suri di kaito ang mo hai sumso khlai kya ano o omo hai sumsok ni tuma omo no o sumsok ni yak ni kade wei tong wani ano subade ano nakate o wai ke sing kai na biskan phai na nai ka omo prong nu go geja o khakla puthi ka o churi kho ka o eba ten diro sim sim nung sa ko kre bo hai jin buino phunuk mane se o ya wei nang no ni ka ndero khishong ni tong ka ba khishong ni share kala di nini close borok ba girja won siam khai manai uko kai tu ni buskan go nung nini sumsok ni bagai ono ta andi bono nung siwi kai tu ni buskan go grosedi sabi omon goes Christian ro huja sini ko mane bisingo tong mane bono sung to ina na to buskan go to na na nge jotto ni se kaha ko ke nukung kaisha fro sarai mana ang omo hai tau rondi khogui chok nungui temo nge ani bage kaisha suri bai gradi ang omo no kaisha ya kamalia yang ya kanani musungo ba podre potik ang just example podre pot omo hai temo khoni samani temo samani simia podre pot temo kai tong mokolo chaya obono no nung we were share claim ya kan nene buki busai ko share claim ba nene close friend fai bana share claim o mai ke sang claim mana obono kai tan thani sumsong no to mane oro jo sing no bo kai tan kiri nai bro to ba kai tan kiri bo to male bo sai mana ba ba kai tan ni aro ni phai mane kai to ro ya ka mun samai ya kai to ro ya ka ani live bo ang tabun kamai mana kai to aro besar kaham to yang kan tabung hanya ngi mana kai to si ano mo hai beba no klai tong kai to ni arne si beba kai kono bo kaha ke si mari ba kino bo kai to no kiriwi kai to no logoi kai to no khabira wi no hai ba gai boni bu khau bu te oino kai to no kari te kri te mangsa kri tau sini thane to kai to no kari kabang mana tong bo kai to nung jot to ni se kotor kero chin thani kai to ni se kotor ko kabang mana tong tak ke boni ba bus apa nang bo hi pa nang cinema pa nang rangsak pa nang TV pa nang mobile pa nang
nung je kono borok je kono jinis nung kai tono sai hamza ko bono nini nang murti puja ba idol worshipping ni chama ke job ke obhaya kai to ni kare te ko isa ko to pri doni thani jung omahanya kai to no kirina ni nang nai job hai jung kai to no kiri ke simise chini bukhawo te oino tongmani kai to ni se ko to ku tongmani no jung rukhlai ro manai jung chini bukhani tikhlai roi ro manai jung thani je te kubun tongmani kai to ni se ko to ku ba idol tongmani abono jung tikhlai roi ro manai very ecclesiastes samaya phurung 9 ni chapter 12 13 by 14 chapter 12 13 by 14 ang porena tabok le bebak no khana bai laha tamokhe kok pai thak ke omose kai to no borong khlai kiriwi te bini dagi ma khana ma bising trise borok ni bebak khlai thai khlai jago tamni hanba kai to bebak samang ni bus thunai hujak kokrok ni suda se bus thunai abo kaham fanong tu hamia fanong tu bebak kai to ni bus thunai te orot maisha tab Solomon jotone se gyan gana ko khani so paitha ko jotone se ko kotor ko paitha ko ka kai to no kiriwi te boda ge ma hai da boda ge mane bising tise borong ni klai thai ni kai to no kiri thai o kiri thai hi sabone mo mane hanya thuya ni kiri mane o ko ge sung tomanai sung musana no wi kiri mane mo hai ko omo hai kiri mane respect sung kai to no bungo bu phano kirima hai omo hai kirimani o ko kisa sung teacher no kirima hai o hai kirimani mane respect o ko taw nang masana no wi kirimani bungo phano no wi bungo bu phani bisna kirimani o kirimani juta ye o kirimani ko no sawro ye sung te mono go kai to tomani job no chong ni ka tone male boni bibe clear boni conscience clear te bo kai to kiri nai ba ni ne bo kathar khe tongmani nai te bo sung saimana job unka jot to ni se gnan ku sung tonai east posim de hojnai yang ni jot to ni se gnan ku borok nga sung gnan ku borok no sung bible no gut mai no ganang borok no sung tama usually sung nuko belai mana torza gei tongmani sung nuko hai para oro job sung belai ke koni ni ke sung nuko ke jisu besamani kok tongo ganang borok rok kai tin thani phaimani emon to gwana magi gongse susi bala tei laimang ba borok phaimani belai tuknai chukna hawa hab maune belai tuknai knang ro nei chamani singru piaba sung job no sung lugo belai kan ko ni ne borok job boni beba tongkri kama bacha piaba bo kai to no kai to ni thane bisa samani kai to ni phanno bisa samani kai to no teman trust kai mani bo kamandi kai to thani bo romuye tongo je panantun kai to omo hai ke bo bukhawo romu tomo na sungno hari na hani hai job thai dina chapter 1 verse 14 and 15 13 and 14 salsa job ni besar rok takhu okra ni no chalai te anggur putui rok nong lai tongfro job ni thani khoroksa tui tun phai hai hni sapai kya jeng musuk chala rok bai al chuai tong mane te abuni gana wo ke korai jirka rok jabra chalai tong bai mani achom sa
Sabian rok payi sekplewe beba not langi thangbai kya borok ano karei te beba nini seleng rok no butharei paikya ang simi seno no o kok no sapai nani bagai ketang tong kruksiwo aro salsat manka beren beba tong kerei mal matoro beba separate lang thang zak kya amai geseng no hai omo hai bon asak tong mani beba kamai thang afro bo kai to no yakaya जों 누구 하가이니 조라고 하가이니 조라고 이스라엘 록 belai kano borok samungbai besto borok ni temanai bepar thenglai thani samang bebis bebsa orugo belai busy borok kai ni kokno ubang soglia omah kai ni kokno ubang sogina lia kai ni dage mano khanalia piaba borok ni samungbai besto tabo sang sini jorawo omah no rasniti bai Kristen rok mana hai belai besto nglai dong di kon rok pastor rok sana durja gi dong ko mo hai sen rugi dong kai dan bagai le wasuk lia ni kai dan bagai nang tumak rai tai Kristen rok bono wasuk lia bono si holia ogi dan mekia pia kai dor sawu ani hani bagai si wasuk radi ang nai mati si tong nai radi ge beba no ro nai ni Matthew chapter 6 verse 73 sen no piaba ogono beba no pogi tang lagi tau sen sini hawanu tripura motha te TPF te teman-teman bulai tong lai Kristen ro go bulai bumungol siu John fu Jacob te teman Jacob fu hai fu ge bumungol sen no David fu ngesen bumungol siu bro Kristen hai pana kai ni samono torja goi bono si torja ko bi tang laisu ke omo hai ke jengno Israel ni joro thik omo hai ne apro hagai ni joro apro kai to masaka hari singa le hagai hagai yo tang na chapter 1 verse 5 to 6 chapter 1 verse 5 to 6 ang purgona abani bagai kaplaisa subrayung hai khani sawo narok busuk tamokhe tongkha wansuk narok busle sarma le kabangma yang mara male kisisa narok chale chawo tamokhe o ok kochomya geza narok nunglai wo haipano asi mayok ya geza rile kano gezang mayok norok azi male azi layo tamukya norok ni kholjam se kapla geza orok mansya Israel kai to samungno wansok dia kai to hano wansok dia nijeni pungnani nijeni business nijeni hawani bono kaisa si wansok lesi nge omo haine jini hawo sum lugi tamo tabo hani bagine bar layo rasindi bar layo yang bar layo hani Kristen ro girja khamang pasi girja sais koto ko pungsiu apa sung bom hai jora wo tong tabo sung bale kosto won tong hai pon kai to ni kok no sung bisa sa thai bo so ani hani bagi si won so gradi nge Kristen ro ni kai thai tong kai to ni hana wa so ge kok piran omai ke kai to khalai nai kintu powi thang ka sung kero hak Israeli zorawo omo haina getabo borok azeo hai pan mungsa simar kya bek ka plasin ke beko nang jes padadi beko dadi azeo mane da pai de ka plasin ke wa kalai thak pai be ro okok nsa niro tsela sawo opung ma opung ya kano hai pan ka sang ma thagi awo hai borong ni zorawo piaba jo okay bele juda
boni kabang ma tongo genang jot nasi genangku nasi te prunuka boni buskango boni tang mani je don dolo tang mani mungsaya kai tani buskango bo omo hai ki boni bukhaw nao kai to si jot tang se kotoku te hai hai thani pinai 18 by 19 job chapter 1 18 and 19 beba na kuma jat mani sing arono besaro botau thibe mani 18 by 19 bini bukhu thagya sinino te khoroksa seleng phaye hai hnai sapakya nini besaro nusla okrani nogo chalai nunglai kia tongmani achom sa hasing panthoni babai bruini nokbar koton phaye nokrok subai borok no butharei kalang baikya ang simi se nono okok no sana bagai kathang tongruk siwo tabo nokbar koton phaye besara rok thibekya omaike sendo besara thikya je tongkri thibekya ge 20 by 21 hake job bacha wei thangai bukha mangjagai bini rirok no chirka bokrok sile hawo bato ke klai kulumka tei bo hai hnei saka ang amani oxing ni yak bukja phaimani yak bukja kheno thangphinai subrayung remani subrayung no tlangi thangphika subrayung ni mung kuchuk untheng ortomasa boroma ba bon tlangka boni mung kuchuk untheng nisho besa jottono masaya dozon bisin thongpren thik aikona uzoro bo subrayung ba bon tlangka ang mungsa kre yak buksa ke phay yak buksa ke thangphika bon ro ka ba bon tlangphika nung hayat ma 좀 어머하이 홍원에 밖에 가이 떠는 좀 we need to trust him. 보니 반노 좀 보이도 가냐 나나이 보니 kokno 좀 보이도 가냐 나나이 보이도 하는 있어 버니 보이도 사문 그리 보이도 끝에 좀 크리스찬로 좀 가이 떠는 것은 아니 밖에 뭐도 나르디 가이 떠는 것은요 가이 떠뭐 allow 가양게 고이차 약 로마야 nung kai tun pesan ko senang le kai tor ka sung sat senang na jot ne sai phanan laku kai tor jodi ano allow buino allow khaya an thani ya gro ko she ya gro mai soitan biya ko jo ko kok no sija kan bagi kai tor no mani kai tor no tlang phri ne sa kai tor tlang mani bo ka sa purpose abo kai tor no sokha buni kaham purpose dong ke bo kai to tlang ma bo boneron tlang phina job chapter 2 sat ni simi dozo 7 to 10 hake soitan subrayung ne aroni thangai job no busuk kaplung besar kaplung ke bisi kotor manjak rekha te abo yakung ni simi bokrok jora kaplung ka job thaplawo achugei kha te hani tuk jara khosagoi bini abisi no puka apruke bihik bono hai nei sakhnka nang ta tabuk bo sekang ni hai no gerak ke tongkho hai da kai to no surai thishidi kamuke bo bihik no hai nei nka nang butwa beriro kok satei ke se sawi tamo jengba tamo kai to ni aroni kaham no simide yasak nai hamya no kheba yasak yawida tongnai omo hai ro to job bini buku by sumsok klaidia emon ke bokula thaye bisisa keplang besar mokosa nuklia generima tongsiu uzura oke buri faisa kan taboku nin kai to no kharong wi tong khaide srai thishidi nisa nin kai to no srai thishidi ke aprobu o butwa buri hai kokta sari jeng hanya no kaisere kahano kaisere kai tuni thani yasak nai hanya no yasak thai hanya ni bising kai tu kaham khlai ani bagi jeng gono yasak thai jeng sai mana jini busano jeng waisu kostoro to mani bagi serung rawani bagi borno je borong ni sama tei jora tei tong thoksa thoko tong rukan kai boro
costo no sia ke hai sarai tama buma bupani hazak mano sia buma bupano borong klaina roya rengya ke uloke torke tamonai bangri pai ke kai tor ko khai bagina sung sai shu costo ro hai bana bo sung no costo ro mane no omoya je kai tor sung no jole za ka ba nice re ka ba jole to jole bana hai bana nice re ka sung no mana naikolia o hai kogia chini ka hani bagis chini Christian ko Christian ke chini langmawo je panantan bo kai to ni chapcha kai to si ono unro tomang let sang kai to ni gusa Ecclesiastes chapter 7 verse 14 Ecclesiastes chapter 7 verse 14 and Purivana 14 Hamsamas Sasama Jorawo Tongtodi Tamoke tek tonang pru o kokno boban sudi aboke borok bini tinangni kokno mungsapano sawi tamanten kene kaitor tongtok ruma hai tek to bo ruka ne juno tek to boro kaitor tongtok boro tek to boro tomangla bono muito kaiten waisho kaitor suno kostoro waisho susini thani busu sagiro tamle yanta thangthang busu kisa pala ke sang sa sundru ro kapila ke yanthang ro sa sundru ka bang tong ke omai ke suno khairo yanti pheri phai nang ba piaba arabu boni khayok ma arabu boni hamzak ma sungno 2 Corinthians chapter 12 2 Corinthians chapter 12 katal semai katal ni verse 7 ni chime 10 jo sab ni chime 2 jorang polana tamoke an as wana masingsa nuk mani bai belai kung juk ya ke ani sago chor paro jakha abo soitan bai rohor jak nai borok hai an kung jugui man ya ke abo ano buwi tomo abo ani sakni sokok siri kene an waitam subrai ni thani sanka bo samake hai an khairok ma bai no nini ungo nang belke ani phan te bora hake kristoni phan ano kobului tongo nei sawe manna bage ang belui tongma bai se kokotor sana hanke ang tongthogo ang kristoni bage belpano lachi rajak pano dobo klai pano satok jak pano kesobo klai jak pano kha kosomui tongo tamni himba ang belke se rago automaisa boni waishu busu tongo zago nisim oronugo buskango tomone sago chor paro zakha boni busago kosto tongo tekto haya chaya tongo nga o kosto no lunch di hibo wai tham surika nijo taipunan tomai saka ani khayok mase neni bagi jotisto tamane na o kosto ni bising kaitani khayok ma kosto ni bising no bo kaitani kaitano tebo gana kemano jen borok borok kaitano suriko khana jepro haya saya ngi tango jepro lama keri ngi tango apro sung kaitano muito ma kahang ka tong thogoi sung om hai ni bagina kaito bono muito khlairo ni bagai boni dage mano muito khlairo ni bagai boni dage mawo tong ro ni bagai sung om hai kosto tekto jo u kop no bai 강 그렇지요. 그래서 크리스찬 정말 시야는 나이. तब जो बन कोस्ट नो बो बाइके रेस्पॉन्स क्लाई जुन मालियो ना जॉब 23 verse 10 Job 23 verse 10 ang polo na tamoke bo ani beba yapri semano sawimano
bo ano amjok puruke ang rangsak hai ngai artumasa bo ani yapri samane ang biang tong hayau de thangi tong kahau de thangi tong bobak siu hani bagai bo ano amjok puruke ang rangsak hai ngai bo ano tes khai mane bo ano amjok mane oboro ano rangsak khai mane bagai se mane rangsa horo sokja kanke teibo rangsa pure engu sokja ru pure engu mane u kau ke hai tong nai ro kagi thang ke rangsak simi tong ro je omo haina job sao जों bo omo haina जों cost ro za ru जों kai to ni thani kupur engu kecheng engu ngsinai hain bagine kai to chung no jora jora go busu chini buskango busu roiro rangsa silver ro rupa ro kecheng mani ke hor os hok na mane pure mani ke hor os hok na pari paithak ni porisnai Proverbs chapter 17 verse 3 Proverbs chapter 17 verse 3 Rukpaino gele rejaknai manayo ke te rangjakno horo sogui amjogui nayo tamoke kaitole borok ni bukhano se amjogui nayo English on kaisa porisnai English otmasa Proverbs chapter 17 verse 3 Verse 3 The refining pot is for silver and the furnace for gold, but the Lord tests the hearts. But the Lord tests the heart. Or samani kok unka, tabo rangsa hor baise abono mane pure de pure ya test khai mani. Ge kai to sini bukhano test khai. जों टेस्ट खाइजोरो जों माने फुरुरो जों कस्टरो जोरो जों फुरुरो जों काइटन बिसनांगो माजरा करै नुरो यावमनो जों दिनै जब बसिवै दङ काइटो बेबा काइटनि आर्मि फायो काइटो बनि लामानो सिउ बियां थांगिया बियां लामा काहामदे हायाव दे काइटो सिनाय बरबनो टेबो सिउ बो काइटनि बिसा kaito ni thani se beba pan hai bagai kaito no romui tong ge romui tong baina bo costo tek to ngai tong profana bo khalo goi kaito si khlai ble ani kahani bagai nei khalo goi tong man kaito no de romui ya kai kaito no bo yakalia omai keno romui tong goi bo doni jibon no pailang kha age sing bo omo haine christian ro sini bus kamu teman tong sing Kisah bohai kini kiriwi tong nan nai, kai tong kiriwi tong kangke, kai tong bisa sawi tong kangke, kai tong romi tong kangke, sing bo omo haino. Kosto te to pana bus kanu na hori sing khalo wi tong wi manai. Te sing sak no mazra grei ngru ngi tong wi manai. Ga padi sing orno pai resina surte. Bugra kai tong no hambai rogo, nang sing ma job ni bising tei phurungka hambai. Tebo जों bono soongmani no bukhaw chogui tongmani kaite nung suba jai propron haya chaya kosto tekto kaham otong pro hai ning tane bebang no yaparo bugra jisung be shuisa